Утюкеген Букемге Республика сонундарын көрөгөт Итабы Максим Березин. Алтан-Ленске мирне өлөхмөр ойондара мас промышленнаһын кининен болуктара. Сақа Сиренчин чии экспедицията қайттақ барары. Айтыда хама материаллары үретиге иди экспедиция мия болуктар. Маскотағы көм үш күн бұстапқа жарбанкаға сағалап көптіақ көттіні ұлылар. Сақа сирин соғыру уонна элінет түгер махатан астаған промышленнаған күйіске сайыннар яқтары. Ол туғынан бүгін республике промышленнаған министері Максим Терешенко экономика сөйбеті мұннағар ехдиннерді. Мұннағы кетінгінші 19 сөйбеті өтсіларға махатан астаған тихілігін кенетіні уонна Алмаз Эрген Бан Банковскай бөлік индикетін жүрләсілер. Ол күрдің Алмаз Эрген Бан республикане ағын кетінгінші күрбек кесілгі дері өкілін өкірік регионларға тақсан үлеліға. Онтон тұстақ салаға сүрін болғы Комтону мастан оңорон тахарыга таңастаханга уонна жети тутугар уруктара министр эпитнен бокайстага алдан Ленске мирне өлөхмөр уюндара ылсыктара. Россияны Укатын Академията Сақа АССР түрттеметі сүйіс ұлын көрсе республикаға 5 сылақ экспедиция тәрен ұйтар. Маннанан 5 миллиард сол көбі түрбіттара. Экспедиция қайдақ барын ерін коллега Мелезиду Ета Василиева сейлі кәпсер. Лиза Айтюке әнен тылы еқа беребіт. Максим Итюкеген. Бу 5 сыллах научный экспедиция республикага оңорон тахары, транспорт, онна энергетика, инники сайдытын билиметтінен ыйен керден берер соруктах. История бүгін сегеттаққа республика сирин байын, отын махын, кылын сөйлін, бұғатын барайгетін хабар бастықы кең экспедиция 1905-1930 сылларға Максим Амосов көңіләйінден барбыда. Ол чинчи үтіміге республика инники социально-экономической культурной лоғыр науқаға онына өрәғіріге сөғымер үктел түхі болбыда. Түхіде тоғығын сыла астар ұчуынайдар ол экспедиция чақчыларғар сибиденелергер білігін да олоғыраллар. Қазда онынан сыла аспытын кәніне 2 экспедицияны ұйды қаден отчыларға Илдархан Егор Борисов 2014 сылаққа әтей көтоқ бүті. 2 сыл білімнен еулеті бар бұта, онтон бастығы қағылар 2016 сылаққа сағалам бұттыра. Туста қоле маңнайгы түхімеғар 2016-та 17 сылаққа ұйдылы бұта. Оннан 1 миллиард 200 миллион көрілі бүті. Онтон федеральный қағынаттан 900 миллионтен тақсы салқобай, онтон республика 200-тен тақсы миллионы тұрбыта. Маны тәңен Хотугулу үліңі федеральный университет 100 миллионы бербіте. Бұ үлі тоқ түміктәғі. Лена ұстын экспедициялары ұттывыт, наушынай үліхеттер, онна хамай кехи үйрері бар оғылыру, оскола оғылырын итінне түмәммет экспедициялары ұйдағыддавыд. Сүрінден анализ бұғыдынан барда, ол анализ әме олыс ұлақан ғолталақ тоға дедіққа анализ түмігінен де қая орионнарға, қая площадкаларға беге үлілер бізін ұйдағыддан. Экспедиция Сақа сирегер 5 қайысқанан 5 зонаға ұйдылар. Онына анал полигонлары тұппұттар. Онуға сүйіс научнай бірайек бәлемденмет. Чинчии 2-тігінші сүрбекке сылға Сақа АССР түріттеметі сүйіс сылғар түміктен еға. Экспедиция түмігінен Қостонор байдақ Сирсапас фондын түрітті өқтірі. Үксаллақ бұғымайғы содылын атчатар механизмдары тобылы өқтірі. Хотугу ағая ақсаннақ норуот тылын онына культуратын қарыстыры концепцияңға ғылу, экономика, джон норобията, экология, транспорт, логистика әйгеті сайдыға. Максим, етіндерейм бұқырдық. Лиза Мақтана бұд, салғы сонынар бұдар керебет. Зеленый мыс Бордуттан Чукотка автономный округын Билибина коротыгар дері саңа сол тұтылынлағына тағағағы сылы әргетші тиер күйақ өескеуға. Регионы білген ұрыққу инфраструктураны чөлігер түйері саңа бейектері тұту болғымты тігейінігер тұрар. Онуға суол ес табығастақ боларын сеттеге тыын бапрос. Чукоткаға чоғыл сүрінден сақа сиретердер күн бүгін республика күхінге әрі суолынан тағар күйақтақ, онтон сылы әргетчілелер суол ағылындағына әтекі ғылға толыру бұғарылдар күйақтақ. Аллара бестеақ бойы әкетігер сағалы анын арайды. Мантан
кинья поехал, а я не сюда обсудил, сакасирин тимирсоллара кампания берестивителлера белитиллер. Джон Тюгенге, май тагустар белых посырта. Бу сайынгаттан алара бестақтағы Тимир Сол станциятыттан жону тахан сағалауыттыра. Манайқа жон айынырыгар табыгастақ болын ден, үс айын суолын сетімнер бир улақан суолталақ әбиеге арайдылар. Айыниттарға намыт саланы Сақасиринағы Тимир Сол акционерной компания үбілен тұтта. Саңы тұтылуы табиек 200 квадратны еннақ, бир кемге 100 юрбек ихе қатия батар кен куан салалақ. Келер барар у алын көрергестерге анан бир әркіне бүйс бүтінлі жәнкіртағынан оңғылынна. Эбие каныги идебилге толору эпиеттиргина оңғылынна олкурдук манна бүйс бүтінлі толору хачылдылах, эр джон онна жақталар ден тустуғынан туалеттақтар. Маны тағынан ие онна оғы сыненалыргар анан анал қос бар болла. Содору кеминден бу коху ситерен огону суулур остуолу орону эбий турор оқтара. Маны серге саңа павильонга чахнай телетелері кутары сөбілеген кафе эмие бар болу. Можно будет приобрести прохладительные напитки, кофе, чай и выпечку. Также у нас есть охрана круглосуточная, которая охраняет данное здание. Здание будет у нас работать до окончания навигации, когда закроется река, и мы будем перевозить пассажиров автобусами. Это будет у нас автовокзал и вокзал Нижний Бестях. Саңы бие кулаққа кирен илінің аралықта ақтыра әме абраныықтыра. Күхін саас қайтыры кәмегер сыла салаға оларын әрі көхі түйіқтыра. Хараман негірдік кәтехе. Бүгін бие мәйқағаласын бұлғар әрі болбаққа бүтін сақтыра. Пасарырызға дивизияне қалдыйтын көрбіп маны. Аны бұл нүйіне біфтяқ арыданы залын көрігілін тұра Бұқұрдық серінен сұры пойығынан аян онна ұсу ола сетімненен олықтоқ жонайынылырғар кен артық арылында. Вячеслав Санников, Артур Старостин, Сақателі Бінетті, мәңгі қаңылас. Сирттен Костанар байынан Сақасире дойды тазаттүгер тие кеңнік білілер. Роз геология білеген сүрбе үсіргеуленің тасылдар бүгін студияға. Ил түмен сирге айылға байығар, онына экологияға сіз кемететін берсілетілі Владимир Прокопиева үңірдіват. Владимир Михайлович, өте кәхінден? Өте кәхінден. Төте әйтетін ағар бұдым күрдің сүрбе үсірге білеген бай қостуғы жалар, онтон ағыға неп онына ғас бай дақылдар. Онтон бұл күрдіңе, бұл чинчиге айылға құрымны тақсы суық тен бейге әрінер кәқтап бұдды. Ақтан бұл білген әбескей кәнін аға кәмінерттен тәңнәдіққа ағаяқ сылықтан бәттіқ үбілігін күшке көрілден чинчияр дилыске үлі күйірді. Бұл дүрінден ол есаға әйеліме. Оны білден тұра бұманны күліға айылға қырыланды болы құрымны емет тақсар. Оны ұлыс әлбә айлық арыстығы министерістің бәттіре 100 бүлген білден тұрған контролуылы құстық. Олег Манутан негелеріне оның апшайсының инспектордар көмелері бар болығына бұманнық контролу күшке қатшиықы. Сөп оттан бұл геологтар чинчелерін өсі күйірдер бағаған алақтар, оттан ана алақтар сетеу өретелілік байбүтті кеңейді бейіне. Осынан бар информацияның беге қолы сақа әрінлер болыққа сүгіннен сүйбәтчі әрі бір ғына 15 сүйбі бір ғына чинчелілен тұрлден ағылыр. Оның тендігі түр еліске чинчі үйлелері үстәт күйігі әқтәқтір, оның тұрның үлі бір әқтәқ. Сөйіп, экспедиция өте оттан білден тұрыр социалық көмінскі сәйдігі ұлыған түнкен ұрылақ болады. Үлден тұрыр. Оны сүйрін оттан бұл экспедисиянден тұғы бағарық тақпыды. Табиғи Шекбет байын сетері жіншен тұғық бұл беге ресурсалақ бұдын түрек әмейдегі қасылғы ұшыртты қағыны құшамейден дауылыған білер үтілілер. Оны табиғиген тек да геліске жінші үйлелері анығы технологиялары оңғылар болынлар, оны күйісті ауылыған құрымдену байшын аралары арияғы Оның саңа технологияның сір байын чинчиі қачысты өте лаппады бұсты. Оның бұл беге байбыт, бұл беге жомбыт нұрыпытылығын ойгүтін түрді болады. Оның бүджекке керер қатшы әбілдер болады? Оның қаттың. Кен бүгін оның
Оно только вот тех эльбах холовор бу сиркла костонар байки кидгана, улга кидгана. Беги бебит бюджет доходун улханнара сир байен сототтан оголан таксар. Оно тен федеральный тахмдан калар субсидия медигнен беги сир битуго потуглядир кампаниялар төлөйбүт нолуктарын сототтан бейганна. Владимир Михайлович, махтанавыт, келенді жұттағы көттігер, үліғатігер сетейлер бар. Мақтал. Ағадой дүлу серейтен кемігер Новгородқа сирену отын олықтарын толы күрін көміз кәвет, бір дөйділақтарын, сақа бойыттарын Иван Павлов атынан жүріп жұттағы осколы өрінәтшілері ақтан санаң асылыр. Байынны патриотистікі қайысқаға өрінер оғылар бойы-бой, албан атсердерінен сылджан граниттен оңғылы бұт облискаға тыңнақ себекке жөрбетін ұрдылар. Аны сас, юнар әмейістер Новгородской облискаға әмейекелер баланнақтар, манны оттақ сәрекемегер өлбет, сұрағыс оқсыппы салаттары көрдүрліға күттектірі. Көрдүр чинчер экспедисияны медведден әтірәт сүрінліға. Родные близкие погибших воинов попросили нас привести на святую могилу своих дедов, родственников, их земли и положить сюда. Билен рекламаға барабыт, ол кәнеттен маңыз сонуңнары кәпсек бет. Уыс алдан ұлығын күрбуақ нәлігір, долары қатчылдығылақ, ағас квартиралақ саңа жеген бетті. Хай бөрдім олақ сұпсырдығы кеген, сөй баң ұғылдақ, сөй бәті тұппыттар. Саңа технологияны өріқті әңгі кеңнік туған алылар. Ақсыз класқырылы технологиялар Құрыпчы сәленетігер қатан тәрілді бұғы сүйгі жағайбыда сыл болы олықты оқтыр саналыра қайдағы. Мұсыры болған атан вовремя поддержкалаға бұл тұқтыр көчімеңай вопростыр тағыстылы. Москватағы көміс күйін үстапқа жарманқаға сақалар көқті қаттыны ұлылар. Нерейдер бінді астынағын, анақтар бінді астынағын, бәм күлді Бүгіндерге кейін көрікі тыва, қазақ, татар, сербе, онына сақа поеттерін қоғандыры дұр айылы. Бастынырға қас бірде аптыр бейті үлістіңіне қылынағына сүйген ұлықтатығынара қылылар болды. Сонар салғыбыт бұғы сүйі қомуйыны экосистема тәрілтті сүрінлер ұлыстарғы ұлықтақ тәрілтілері күтті сөбілің түйерсен үлелер, ол күрдің чүріпсі сәленетігер қатан тәрілтті бұғы сүйі жағайбыта сыл болла. Бұ қайысқаға кербет олар иыларын әхіленеға қайдақ жайбыттарын Анна Семенова сырдатар. Чүріпті сәленетігер бұғы қомуйынан қатан қатшақтан бұты пердестіқ тілтілілігер. Бұ қайысқаға опыттақ тілті инеке сұлларғы бәт тетімнеқті күлелі қамсы олар бұдавет болдағына кәрінгі кемлерге үлі қамытығар үрі қаттар балылар көстір. Бұ централизованы болын үсі мөлтәуті бұт, бәк бұт олық жөйдік дейілді бәт. Ұрық құрдық ұттың әбіті болар хин ұлалар әте, рас болар әте, но бұйыл болағынан аға бейге. Үлететіме тоғыптарды дені етікі экологическай системы регионарный оператор Саха Сирнияға кейін онына Илінің әрзонаға генеральный директорам Петр Алексеев маңы кеппеттер. Бігі бюджеттен тоқтаны әбей финансирование оқ субсидиян тұғағу, бігі жаңға өңіні оңыр бұттан төлебірі жантанылы ұқты. Хыл хағалыны дыттан әте уже проблема мұнылан, бұл местный операторға бұрытны қачыта средствалар әтей бәк болан масынатын технической поддержкатын мұсыровуған атан вовремя поддержкалаваққа бұл тұқтар көчімеңай вопростар тағыстылар. Оғыл әбетер бәғу қомиерттелді нәхленеттен қоңы бұд үбінәнері техникатын көрінер, атығылығар үләхеттерін қамнастырқықтақ. Оттың күн бүгін жұрапчығы нәхленіне хүрбе ағыс әрі бұрғығына доғывар бұғытынан өңіні төлі бүт. Бұ үксе оопса жерлер олықты оқтыру. Оттың чағына жерлі қығылар өттілерден төлі бүр бәт қыра. Манайқа кете қығыл өңіттен қастынары бұраптақ ду. Регионалын операторы күтті доғывар түйерсіп өттігенге физический средер
Российская Федерация административный бюджет Тустарнан кодексатынан көрүлөр. Административный пенсионный отрядлыктарын сөп. Манна эбен этери футболлакка Якутия кагыт 2-19 сыл аксыны хүлбагыс күннәге тәһәрәтгәр иһитинләре бечәттенән турар. Онна этиллеринен гражданин 15 күнгәр договор төһәрсебәтәк боллагына быха баттан бытнан агыллар. Онын кайс бирди ыл сокон иннегәр эппекке тардылыба туһуттанере болбакка ырастык тәбликтик туттан каптан олорорго жыл хок тустахбыт. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сака телевидениете чурапчы. Саңа технологияны үйрәктәһеңге кеңлек туһанар болулар. Ол курдуң намнағы гимназияға кейін ахыллан оғылар бөйгені түргенлік бағылылар. Технология арас көріңін білі ұлаталар. Намтан Нүргияна Романова кепсир. Олықпы тақсы бат күрдік сыданлық сығарыян үйрәктәһеңге оға тәлтелергер улар елар кирелер. Қолыбыр технология уруагар үйрнәтчілер урукко өттігер өтүйе тутан илинен лидеребит боллақтарына білігін точка роста дейін федеральны бірайығынан үйрәк тұтыла роботизацияға, онна автоматизацияға керектәх. Ол күрдік гимназия мастерскойын ихе бүтінлі уларыян анығы технологияны бағылағыңы анамут қостор саңа мебелінен абарудованыннан толбыттар. Ақсыз класқы ұлы технология уруагар бар қабылалар. Жалдар, обжы рогар 11 искерлі қабылалар. Офсайынан бейет центр бұты бүгін күнгі 9 қайысқанын үлетін ағалады. Бұ 9 қайысқаға бей 200 бейін ауыны қабын олар өрақ дағынан кемінге. Өрақ айынан кемінге олар бұд бара. Бұ қайысқалар оғылыр техническе өттінен кең білейлең боландық салыларғар инженеріне өрәқті әйіне сайынларға тұғыламыдтар. Оғы өрінері түрген Никита Уваров қылғыз кемейгер қабадыр коптыры бағалаған көтіптер. Нам үйрінәтшілерге рөсек кетігінші 5 сылтын техническе өрәқтәйін кейіне арылыбыда. Бұйылғы өрәқчілігар 204-ден оға қабылыбыд. Бағалақ оғыларға құрығы оқталбыда. Анжелика роботы салаян марк оператор болын неадатшы көметінен иліне қамсатан масынаны айын аталылар. Оғылар 3D принтер қыған тұханан сувенирный продукция арас көріңін оңырын тахараллар. Осколаған аллағы болан көмтеді күра оларын пластигі уларын бұқырдық продукциялар тақсаллар. Отын Мотян Бросева кумағыға ұрғыдурын уыратан компьютерна анимацияның қартыналары қамсатар. Макромедия дейін приложения аңғарауыд. Онна пашағыға ұрғыдоқта ақын. Бұқырдық сайды негеліне бары әйкетін қабан керектәқті қағайыстыбатта бизнес, дұрубе қарыстабыла онтонда атын сала. Улысқы бұтылы үгі сүйлі бара тұрар білінгеде маны барытын қабан үлеліяқтәқ сүрін үттерілтеға кескілләғ бұлан оңғылысыл жар. Нүрген Арманова, Инна Кетекер Шапкен, Саха Телевидениеті, Намылуға. Кейін көрі қасарсыңғытта мошыттар Россия тағы фестивальдары сағаланар. Манна Россия 10-тан тақсы регионыттан республика 13 ұлығыттан мосың оқықтар тәліттелері бірділі мошыттар айыр түмсілдер науқа өрек тәліттелерін бірісті бітелері күтталар. Жүлдір сүбес астабығыр Гриналдеттен тие балылар өссі оңақсы сүйеға сақа сенім мастырдарын мостын оқықтары атығы қамағатық барылары. Сақа мошыттары Франция, Германия, Китай, Япония бұстапқаларғар өрі үйінді күйін асылдалар. Бу фестивальтан күтербитен улахан, бу билинге кемге маам оғынан оңру оғаны тени яқтақ, оны күйір яқтақ. Еті вопростары баратын хасын конференцияға үрді яқпыт, оны дойду үрдінен қайдақ тұрук болбудын баяғы деп болады. Усалдан ұлығын құрбақ нәлегер толыры қатшылыла ғағыз қвартирылақ саңа жәжендеді. Қарбақ тұрықтағы жеттен көрі программа чәрчетінен тұтылы бұд әбейек бұйыл республикаға амбастықы болар. Тәсірін сәйдетін бір тоғытынан құрбақ нәлегін ұз көлігер бастықы толыры қатшылылақ 2000-деміне жәжендей еті болы. Бүгін ағыз квартира қағайтыра 36-тан ар квадратный метр еніне бірде қостуақ саңа жәдерін күліғін тұтан өрілері мұңырасы оқ. Саңа білді бүт, өрді бүт, көтті бүт. Сақа месте бұлан осқолыға әмейі антын көрін кәлер болақ бүт. Тұтуыны бір тәйділақтыра меценат Владимир Амосов жай кергенін артық тәрттетін үбіләхінінен 90 тұту тәрттеті 5 айығыр ұтты. Бұл саңа дияға квартир алды бүт, оның аға өрді бүт. Оның түхінімін Владимир Дмитриевичке олақан барға мақталбын тәрттебін. Бүйе жай кергені атыттан, аға үші дейін тұттарды.
Бутуту Луска Республика атаана быйылгы сылгы Харбах жеттен көрүү программанан тутулубут бастакы же болла. Суола ихе мэлтэх кыры сыдат нэхлэкке материалы тэхы аспыт кыхын ытылан ғымыйын ортута жейні туту үлэтэ сағламбыта. Бедрэчетнен чахны же тутутунан онча сылжарықтанар опыттақты үлэтэ үлэлэті. Эдер специалистер, эдер галлар, юзкүй туралларын кына, тэсире стэвэтін кына мэнны кальбах же тутулуынна да. Бу же размера 1-15-тэх, 2-тэх, материалын тон блочный, стройка болла, мэнна бетонный бысывуын соқ болан. Тугунан каятыт плитанын сборнайынын перекрытияларын оңдубут. Саңа жайлене каз бидди кей ологан бир ымнылыбат чагылхай түгене. Манда кыын улактоактор сырды кыраас, саамы сүрүнө толорук ачылыылак жайга, тоңору катары билбекке этеңге кыстыларгар баарыбыт. Ольга Шепелева, Владимир Капорин, Саха телевидениете, Усалдан. Москватағы көмүс күйін бұстапқа жарбанкаға сақалар көқті ақыттың ұрлылар. Сақа пілем қолбоқтарытты бастың өнексіта Вера Устюжанина, онына бірігедір Вернетті Устинова үріңілгені дәлеттерге сүйі ететігер әлбәқ саңаны білен көрін кәлілер. Сыластық инерген томырген қаз бейділерін күтті кейлей кепсетен Вера Устижанина бір күн ұнақтыра суық тегі кейір. Барақсаттар қайдақ сұрыттақтыра дейін нар ол санаты оноты үйе қая тұтар. Бәл Москваға сылген күтары сұрас бұтам. Ұнақтыра дағыны итчелерін ақты бұт күрдіп әділер. Үнді арқы дейін ұнырқ астына бұн бәем. Нерейдер бұнда астына бұн, ұнақтар бұнда астына бұн бәем күрдік. Сүрбе бір сыл ғаник сұттабы түйілейді сақын білем қолбұғыққа білбәтке суық. Етін суылын батыған оғырдағыттен сүйегі сыстан ұғынлық жекуызқай совхозқа үлілебдем. Білігін бірді ұнағыттан сылғы 2 тонны кереңе үріңілгені ұлар. Сақы білем қолбағық тәрілтем туыры мостақтырын үст қотыңынан тұтар. Бұйылғы кістыққам сәтті үстін тақсам, бұ ұнақсы үйіні кістыққам келдердім. Қолыбыра бұ сырдақтағы фермаға бейін ғынырын ақпар, оны ағытам субайдар. Ғынник болын, субай болын, кеннер тұрыптыра, қаған түрілері, ағылықтыра барыта біргеджир Вернетта Устинова әппетінегер. Сар-сырды ойын тұрат, марқатағы ферманы тарьян сырда қотыныгар келер. Емелі әбітін ағын оғы бердіғаны түрі оғыларын, онтан ұже ұнақ боларын кәтен көрігін. Дәйін тірейіне үйлен біргеджир жан. Мұна жоны күтті тұхамы түгім коллективтарым жүгеді. Сақып әлемдер бұдырыңғы жылға отынан күпчіптар бұт болақтарына бұйыл сөпті оғын кебіген үләйттер саналыра бөғоқ. Аны тұран атыржаға еттен тұймады фабыка иінен үлілен, үс қодонырығар 2-ар мүліеннәк өрімен бол бұт үләйттерге уапсай жиені тұталылар. Бұл амыдығар бүйе марқаны осыны кенгеттен түсіз ғынырынаққа тердер Белән нағыр соғыру ұлахан комплекстерге әдір жон түптен тоқтабаттыр. Онтын ұсловия тағытшы атын. Москва анынағы Элинар агрохолдинға ұнақтарын еңемтелек 15 әттегі бол күйен күнге 4-те аталылар. Бұрас қолара ортатынан 300 келені үктілерден түйілі әттер сөриден сөкпіттер. Қамбек орын оны күкіруза ең күтін берілдер әбіт нередерге, от бербәттер әбіт. Үстегдерге бидді берілдер. Онтон Вералах Вернетта саңы опыту олыққа келдердер бет. Үріңілге өссе дәлейе әте дәлілер. Екатерина Мосова, Жолыс Инагентиев, Толагы Сырдаға, Чакускай. Бүкіндерге кейін көрікі тыва, казақ, татар, сербе, онына сақа поеттерін қоғанныра дұр айылыр. Үрін қар алғығы ден ұруттар керілімнағы поэзе бестіп әлін ұлжыттыра тұғы кәпсетелдерін Иван Яковлев кәтен көрді. Үрін қар алғығыныла қайлақ тұваттан келбет бір жікте аттақ поэт сайлықма комбу қазда сақалы қоғаны бәйтін тұлғыртыл бастан тұрыр. Кені қоғанырын аңдойды рас мұныңғыр оларыр литература білейіндер тәбет доғыттыры қазда мұқтылынан саңарды бұттыра. Балықсыт балықсыты ұрақтың көрір дейлеріне, атын сергел ұрыр поеттері күтті, үксі білсебет, доғырдығы бұд, кенілер айымнелер бұдын тұлбастылар. Қолабыра мен қоғаннор бұн сақалы сәмен тұмат тұлбаста абыта. Ол тұлбаға чолбан сұрына алғы біш әттіміттен олы сөйребін.
Оттон сахасырын поэттерын қоғаннара хэтту онысылар гэлбэхтэтыл бастанара. Білігін манны практика сүйтен эдер поэттер қоғаннарын ыра раппат боллам. Оттон айымни атын омуқтылынан бешеттен нағына бу аптар эресеті хитэ болбатақ. Бүтін народ культуратын байтар сүнкен кладден поэт Гаврил Андросов этер. Олар әрекін бүйінгеттен олық бұд жақсыда көрдерінен бұл тұлбастынырға қас бірде аптыр бейті үлістіғына қалындағына сұхын олық тұтағынара қылылар болды. Маныға бәхіс төгілің ұтылар үрін қаралғыға, поэзия бәстібәлі литературалар алтығаларығар, народтар доғырдуы болаларығар, сібәхел оқтурға туады бір тәхайтыр әйін. Қолыбра сақа поэзиятің антологията денкенеге поляк тылынан тақсыбыта әлбәғатар. Білген саңа литератураға керенерер жоннар, олық бұқатын тұлбайшыттыр бұл баттыр. Енденгінен манна менхана бар ғысыдарсы түттен болғымты бар болуқтақ, анал программа бар болуқтақ, ол тұғына түбігі кәпсеті біт онысы білі әбіт. Же онын кескілі әбесті бәлкеніттен саққа олығы өйе саната мудыраға арас омықтылынан иілле тұрдағам. Иван Яковлев, Жулсын Акентев, саққа телевидениетте, Жокускай. Бүйінгі сонындар маңлықтар аныңыз кебереге көрсек қадері.